CAA tei dalbidal sanmungno twiwi sangrong salo Rajakhora Agulini laharo khorang tisalaikha DYFI, TYF, SFI tei TSU ni adongrok. Manjakha TYF ni haste tangphang Kumud Debbarma, TSU ni haste tangphang Sujit Tripura tei DYFI ni haste tangphang Nabarun Deb no khobwi kubun adongrok. Bharat hakotorni constitution, secularism, education rights tei employment ni rights tei drug addiction rokno protect khlaijaknani sanmungo sangrong salo Rajakhora Agulini dalbidal laharo yago yago placard twilaiwi tei bana twilaiwi khorang tisalaikha DYFI, TYF, SFI tei TSU ni adongrok. Manjakha TYF ni haste tangphang Kumud Debbarma, TSU ni haste tangphang Sujit Tripura tei DYFI ni haste tangphang Nabarun Deb no khobwi kubun adongrok. Himbotok khlaimani jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi TYF ni haste tangphang Kumud Debbarma saka. Dhormo niropekho rastro o, o jaga o songkhalokhu somprodayni borokno sikhok chikon khai phunuknani, borokno seleng khai phunuknani, bibajon toiri khainani, deshni borokni bisingo, tong kosong tongnai borokni bisingo, tong kwchang tongnai borokni bisingo, oroi poroi khlaiwi borokno bibajon khainani bagwi o je act, o ainno tini DYFI tei TYF Jubo Songothon, chini Tripura Rajya Committee, Central Committee, obono chwng selengmung phunugwi, chwng thasingo puila o, o je act no notification khaimani, chwng abono sokha, abono karwibo tini chwng o jagao chwng 2018 ni simi chini o rajyo o BJP IPFT jot sorkar tongmani, taklai 2023 ni nirbachono Tipra Motha borokno ek dhoroner dhukabaj tei biswasghatokota khlaiwi thokiwi ek bosorni bisingo borok sorkaro thangkha. Chwng nukha, o 6 bosoro chini Tripura rajyo o kormochari songkha komi thangkha. O 6 bosoro employment niyok wngliya. O 6 bosoro ST GT nini PGT theke suru khlaiwi vacant post bari rwk, bari rwk, 30,000 ni upore vacant post. Chwng DYFI, TYF, Chhatro Jubo Songothon, Jubo Songothon dabi khlaio. Dakti dakti khai o vacant post rokno puron khainani wngthon. Dakti dakti khai chini o rajyo o, o haste o phekjaknai manwi lomwi tongmani, kephek manwi lomwi tongmani, abono dakti dakti khe bondo khlainani wngthon. Notoba bobisot projonmo ondhokar ekta mwnak phasingo abo kwlwgwi thangnai. Aboni bagwi tini sara rajyoni sikla DYFI, TYF ni siklarok tini oro kuthum laikha, Paradise Chowmuhani simi himlainai, oroni simi chwng Orion Chowmuhani thangwi chini lukuthum panda wngnai. Paithago Rajakhora Agulini Orion Chowmuhani o khlaijakha lahar kuthum panda. Phainai Lok Sabha chongmarini swkang Rajakhora Agulini laharo phan phunukha kebengnai bodol CPIM ni Rwngsrwng Motha tei Sikla Bodol, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhora Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.